W Łabędach, obecnie dzielnicy Gliwic, mieścił się największy obóz dla Niemców i Ślązaków, z którego wywożono bezpośrednio szerokimi torami do Związku Sowieckiego. Katowickiemu IPN-owi do tej pory udało się spisać około 40 000 nazwisk internowanych kobiet i mężczyzn. Z tej nieludzkiej ziemi wróciło tylko około 3,5 tysiąca osób. Internowanie to obok wypędzeń, obozów koncentracyjnych, gwałtów, mordów, rabunków element tragedii śląskiej. Bijące dzwony kościelne dały sygnał do obchodów tragedii śląskiej w Łabędach w dniu 11 lutego. Kilkudziesięciu zebranych członków rodzin internowanych, działaczy TSKN, ZLNS, Ślązoków Razem uczciło pamięć przy skromnym pomniku na tyłach kościoła świętego Jerzego. Dopiero w 2010 roku udało się postawić tam skromny, mały pomnik. Po krótkiej modlitwie oraz przemówieniach złożono wiązanki kwiatów obok już zapalonych zniczy. Następnie odprawiona została uroczysta msza święta w asyście 4 kapłanów. Kazanie wygłosił ksiądz dr Robert Chudoba, wnuk internowanego. Przestrzegł on, że jeśli zatracimy pamięć o tragedii śląskiej, o tragedii naszych przodków, sami się zatracimy i utracimy swoją tożsamość. Łabędy wymagają naszego wsparcia. Choć miejscowa społeczność tyle dobrego uczyniła dla zachowania pamięci o ludziach, którzy w tym miejscu żegnali się ze Śląskiem, chociaż tego nie wiedzieli, żegnali się też życiem. Mieszkańcy Łabęd sami nie udźwigną tego ciężaru. Musimy ich wspomóc. Obóz na Zgodzie doczekał się przyzwoitego pomnika, jak również wielu uroczystości. Wydano wspomnienia więźnia obozu Gerarda Gruszki, Zgoda miejsce zgrozy, oraz ostatnio wydano dobrze czytającą się pierwszą powieść historyczną pod tytułem Afy, autorstwa Dominiki Bary. Łabędy wobec zgody, chociaż dotyczą o wiele większej ilości ofiar, bardzo skromnie wypadają. Dlatego już dziś zachęcamy do udziału w przyszłorocznych uroczystościach. Może będzie nas stać w któryś weekend pojechać do Łabęd i zapalić lampkę, by uczcić pamięć internowanych.